Chris Marriott. Thawr opsiwn ar un o bryd yn y cwrt Cosby. Redmond yn disgyn dan bwysau Harry Owen. McManus yn lledu'r chwarae ar bas i Ben Clark ar beidiad wych gan Harry Allen. Marriott. Iawn I ganol y cae I Routledge. McManus yn dod yn ddifn iawn. Ar bas I Baker. Dio ddim yn cam sefyll. Ti'n cefn i'r amddiffyn. Ac unwaith eto, Harry Allen yn rhithro allan. A Toma yn nad I Baker roi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Dyn o munud o'r gêm wedi chwarae. Marriott ar gig gornel. Teg at y golfer ar linell y gol. Clark yn troi na'r ergeidedd ar ganfod cefn yr hwyd. Drwy glwstwr o chwaraewyr. A'r Seintiau Newydd ar ôl yr holl fyddiant a'r cyfleuon wedi mynd ar y blaen. Astles, Ben Clark yn torri ar draws. Anthony Stevens, lledu'r chwarae wedyn yn wych I Marriott. Probl o'i flaen unwaith eto'n opsiwn probl. Cyrraedd y blaen, Harry Owen mae heibio'r amddiffynwr. Redmond ar ergyd, yma'r cyfle McManus dyfyr fantais. Ar ôl yr erbydiad gan Harry Allen. A 5 munud ar ôl mynd ar y blaen. A'r Seintiau Newydd di dyblu mantais. Hamar ffordd drwy'r hamar cynta. McManus rhwng di gornel I Wilson sy'n gyflymach ac yn cyrraedd y bêl o flaen Stevens. Groesiad oedd hi mewn tuag at probl. Mae tar o'r postyn a mae'n gefn yr hwyd oedd hi ar y trawst. Mae'n dod ddrwg I waith I dîm Lee Fowler. Di ddegfed gol o'r tymor I Ryan Probl. Tair gol mewn saith munud i'r pencampwyr. Stevens oedd y chwip o gol o'r pellter yma yn erbyn Gynarfon. Gyn y Nadolig, Stevens. Y ffefrin ych yr manu hi yn odidog I gefn yr hwyd. Yma'r Fflint yn ôl yn y gêm. Cic rydd o'r safon ych a unwaith eto gan yr amddiffynwr. Probl di Bey Beaumont. Groesiad tyg at y cwrt chwech. Y pwar all oedd yno. I rwyd o'i ail gol o'r noson. Ar bedwaredd i'r Seintiau Newydd. Oedd y prif sgoriwr Declan McManus. Redmond. Ergyd o bell sy'n gadw o'r bel I mewn I rwyd I hun. Gan Anthony Stevens. Y disgwrio ddwy waith yn y gol yna heno. Yn y ffodus iddo fo, yr ail, oedd i'r Seintiau Newydd. Redmond rownd y gornel yn wych I lwybr. Ryan Probl sy'n brasgamu ymlaen. Torri a draws Roberts. Chodi fyny teg at y postyn pella. A gynnodd McManus I rwyd o. Mi oedd o ddim yn cam sefyll. Clark arbeniad ar draws, hat-trick. A dy'n nawfed gol o'r tymor I Declan McManus. Player gan Harrison syth I lwybr Probl. Sy'n dal ar meddiant ar ymwneud cwrt Cosby Clark nôl tyg at Probl. Tyg at McManus! Fel cyllath boeth drwy fenyn. Dau funud ar ôl cael ei hat-trick, mae di rhwydau bedwaredd o'r noson. O, cyffyrddiad gwych gan Chislevich I lwybr. Davies, mae cyffyrdd yn anheddu gol Clark yn plannu'r bel. Heibio I Allen am symudiad, am cyffyrddiad, am gol gan y Seintiau Newydd. O un pen y cae i'r llall. Wylwch ym symudiad gwell y tymor yma.